Teacher rok, student rok, borok swtwilai, borok bo khilai saimanlailiya mo. Mo bo bosoni bolong tubui tongo. Naidi mo video, Yaglongbari school ni joto fan sikok khok langkha. Classroom ni joto fan kaisa Bisi bwswk bojo wngkha jani mo bolong tongmaikha. Chwng tei ekdin ma phainai, obono. Naidi oro swtwi nok tongo hinwi sai se maya. Phai naiphai manle. Bisi bwswk, bisi bwswk wng tongkha sai manliya. Phai naiphimani oro teacher rok to kwrwi dabo salni 3 o'clock, kaitham tamwi tongkha sarikni damtham. Tini Saturday. Naidi chini oroni takhuk bo khoroksa social worker no hinmano bo kha nangjagwi tongwi manliya bo tani ma rikha. Phwrwngjaknai rok, oroni phwrwngnai rok bai sajakya phano bo tini tongwi manliya bo tani ma rikha. lukurok phai naiphikha hwnkhe tabuk nuksinai oro suti nok tongmani. Ang bo ang sak ang niji bo haino o puila phaimani bwskangni abo simi nuhuro, phiya oro tongo hwnwi saimaya. Belai kaham kaham swnamjak si tongo, phiya ba naidi bolong bai kusugwi saka rogo tim rok pajak, wngwi yang buphang rok pungwi tongbaikha, sap khaijayani bagwi. Mo hai rok nugwi nwng tamo hai ma tong, ekta rung nok rogo. Dor nai naidi, ang phai nukmani oro kunu je khitai nok de tong, tam nok tong, ang nus nukliya. Bolong kwswgwi tongma bagwi. Hwnkhe yango to kisa nuhurkha, hwnkhe tam saklainai nwng dabo. Haino hai chini media no belai khe hambai ma rwo. Chwng tini oro obo hwnkhe chini 26 Asrambari constitution ni bisingo West Champasora VC ni 1 number ward, abo Phultolini Jaglungbari VC hinjago, Jaglungbari JB school hinjago. O school o chwng khnai phaikha je bongni o school ni tin rawi yaknwi 10 ta fan kwlangmani. Chwng o tin fan kwlangmani. Abono chwng naina phaidi chwng tini nukha. O school ni je lamarok abo belai khe bolong, oro phaina moto abo aswk obostha ekdom hamya. Lama it phano lama belai khe bolongjak. Tei abo VC ni hoite abo waisa hok rikha hinwi chwng khnao. Tei o field o waisa samung khairikha hinwi khnao. Kintu phai nukphama oro je chini o school ni je khitai nok kaisa khai nukha, prothom phai nukphaikha abo khai tongo hinwi chwng saiman tongo. Kintu naini mani next time khe bolong bisingo kwlaijak. Abo hai rok nugwi chini bwkharok belai khe tamo hinai tongthai no hinmano. Karon khe tamo school hwnkhe khai chwng abo saimano chini borok rok chwng school khe chini mondir. Karon khe school hoite se chwng mane tamo hinai chini o dopha ba chini o society chwng sichamani. Ba o school o se chwng tini obo hai bolong nukha, khitai jaga bo abo hai rok bolong nugwi belai khe tongthai wngo. Aboni bagwi chwng tini as a political hisabe phano chwng social worker hisabe chwng phainai dino chwng pal khai chwng tini to sudu just chwng naina hin phaima se fan khokjakmani chwng phainai dino o khitai nok eba o field no chwng kisa misa chwng pal khai chwng kisa samung khaibainai. Abo bo dino chwng khaino saimaya ko. Acha sir, hwnkhe oro teacher rokni bisingtwi abo hai kunu kobokmung rok nongthani phari phaikha je oro bolong tongkha ba hai chubachu nango, abtwi hai rok information riri? Teacher ni bisingtwi to chwng kunu information maya. Chwng just tini o fan khokjak phai thani chwng obo hai nugo. Haiphano chwng saimano oro teacher hwnkhe bongro khoroktham tongo. Kaisa SM tongo, tei khoroksa staff, tei kaisa CT tongo hinwi khnao. Student hwnkhe 13 jona bongni oro o je morning section o, obo hai. Haiphano chwng next dino teacher rok kobokya phano chwng chini society as a chwng local hisabe chwng o lama tei field no chwng kisa misa tei o khitai nok no chwng poriskar je khaimasa, chwng chini hoite khai riphinai hinwi chwng uansuklai tongo. Sir ni sinimung. Ani bumung khe Tritip Debbarma, ang Khowai political district ni working president. Chwng oro phai nukphaikha, school field rok to belai no bolong. O bolong rok khai tonmani mo to jara oroni sikok mahasai rok, jara master masai rok, borok bo nijini kisa swk khoros khai phano borok kisa kuchuk borok no poi poriskar khai tonnani dorkar tongmani. Tamoni hinkhe master masai rok je school o service khaio, je school o borok master ni samung khaio, pori rio. Aro to kaisa bongni o je bongni wngkha nukhung abo bini cholio je jaga o. Hinkhe o chhatro rokno kisa lekha pora khaimani bisingtwi protiti school o no protiti cherai rok kisa khela dula rok bo khairinani dorkar. Ebong atwi khairinani poribesh rok borok jugar khai tlangnani dorkar. Hingkhe naile ba oro bo chwng o khitai nok theke arombo khai, khitai nok to pura bolong. Aro bo khinani moto thangwi cherai rok khinani moto sombob ya. Hingkhe aborokno bo to borok kisa misa niji ni rang 100-200 taka khoros khai phano poriskar rok khai akon toni khai to teibo kaham wngkhamu. Hingkhe oro bo khwnao ponchayat theke jodi khai tongkha di hingkhe ponchayat rok to bosoro waisa se khai rio. Hingkhe borok to oro bo sara bochor oro bo joto din chakri khainai, toto din porjonto no borok oro tongnai. Hingkhe bongni nokhla no bongni borok poriskar khai tonnani to bongni no kortoibo. Hingkhe aptwi rok bo bwkha rok uansugwi akonwi master khaimani logi logi social service oborok bo uansugwi akonwi borok jan jani school no kisa naithok khai toni kha di hingkhe chini kisa kaham wngkhamu hinwi ang khai kha khaio. Kintu obo rok hai nukjakliya o jaga bo. Hingkhe borokno obono koinai, agami dino borok obotwi rok hai kaiwi oro bo pach jona na, sorry, oro o master maktham tongo hinwi khwnao. Master maktham tongo, hinkhai chhatro to besi bangglak, 13-14 jona chhatro wngnai. O 13-14 jona chhatro no phano borok jodi kaham khai teaching riwi, akhoni kaham khai phwrwngwi, borok cherai masano phano jodi o jagani cherai kaham swnamwi akhoni agami bobisotni bagwi borokno kaisa swnam rohorma kha di hinkhai, abo phano to chini bobisotni bagwi kaham wngo. Khe atwi rok khe uansugwi borok bo samung khainani dorkar. Chwng o jaga o tabuk bo nukya, o jagani Ujan Phultoli pori thangwi madhyamik pass khaikha, 12 pass khaikha, college o thangkha, abtwi khubui no kom. Agi o prothom prothom school wngphuru rogo kaisa kuisu cherai rok tabuk borok madhyamik rok pass khaimani nukha, kintu aboni pore chwng tabuk khai khubui no kom nugo. Hwnkhe master mosai rokno chwng obono koinai je borok jotodin jekuno teacher oro bo phaiwi mano, borok nijini bwsa mone khaiwi yakunwi borok chhatro rokno phwrwngnani kortoibo tongo. Abtwi uansukhaino chwng develop wngnai. A je uansukmung borok thani tongnani nango, ekjon master mosai rok thani tongnani dorkar. Sir ni sinimung? Ani sinimung hwnkhe Subal Singh Debbarma, 26 Asramani Block Committee ni Vice President, Tipra Motha. Hambai. O sir, hwnkhe norok tamni bagwi o rwngnogo ma phaikha tini? O, tini o rwngnogo phaimani hinkhai ang tini Chongmoni bazar thango. Asole kai ang Chongmoni thangwi yakunwi aro o Ujan Phultolini master Da Abhijit sawi tongo je Jagulongbari school ni fan 10 ta khogwi tlangjak kha pun hinwi. Hwnkhe abono khwnawi chwng oro o chwng koyek jona mililai yakunwi phari nailai phaima hamo hinwi phailaikha ta. Hwnkhe phaiwi nukphaikha asole oroni borok rokbo saphaikha, Raju Gorsong sakha, Ojit Chong. To borok o je chwngbo nukha, tin dupasa sichigwi yakunwi borok ayang twi hapkha. Habwi yakunwi borok oro o current to fit khaijak kho, ekmatro fan rok simi fit khaijak, wiring khaijak. Abo kuno current ni wngkha connection kwrwi kho. Hwnkhe nai nai ba abo adi khe khaiwi yakunwi bo cherai rok bo phaiwi borok horo bwtwi khe bo a fan nogo jotono khulogwi sotonwi jotono sapwi tlang thangbaikha 10 ta moto fan. Hwnkhe o doga bo kaisa saima khwnao. O doga bo borok lathi ri swkagwi yakunwi pura langa pura phiyogwi yakunwi borok o manwi no fan no jotono tlang paibaikha. Abo hai wngkha ta. Abono no chwng nainani phaio. Hwnkhe teibo khwnao je borok oro bo tini o oro o school committee rok bai achuklai yakunwi thana rogo bo information rikhwna asa khaio. Hwnkhe thana wala rok to tabuk phaimani khwnaya kho kuno. Abo hai rok khai nukta. O takhuk nini bumung? Ani bumung hinkhe Raju Gor. Tabuk mo school to tabuk nokni kamini school hai da? Tamo tam rok kwmakha rok hinwi khwnamani do, tam tam kwmakha, abo bahai khe kwmakha kisa sagadi. Ghotona hinkhe mo thanai horo. Somboto thanai horo no mo. Hinkhe abo kwmakha na. Hinkhe puila to school ni time hinkhe master rok phaikha school o. Chhatro rok bo phaibaikha. Erpore prothom master rok no nukha na school o. Erpore chwng guardian rok no tei school ni SMC committee tongo. Bono ring horkha. Phaibaikha di school o mohai mohai, school rok doga rok phiyokjak, tei tin rok tanchikjak, yang tei fan rok bo kwrwi kha, somboto school o kisa, ami khokkana manwi rok, hinwi ring horkha hinkhe chwng jara chwng SMC committee tei chini school ni je chhatro ni guardian rok omo hai phaikha hinkhe phaimani pore chwng oro master mosai rok tongo, bong logi kok rok kisa salaikha, bomo hai tam tam kwmakha bo rok chwng kisa naikha ta. Hinkhe fan simi no oro 10 ta hisabo kwrwi kha. Kaisa khe tongo abo, tabuk khuluk maliya na. Tei 10 ta fan simi twlangwi thango. Tei emne to kuno kwmamani tei chwng chini mokolo mane kuno phaiya ta. Acha, nwng le to tamni uansuk oro ki o local rok de khokna na haksalni borok rok de phai khokna ba nwng tam sana muchung da khe sagadi. Nwng tamo sana hini to chin local rok to emon otwi ugro cherai rok to kwrwi. Chwng oro jara chwng asepase jeta nugwi tongmani cherai rok kaham. Kisa respect gwnang cherai rok no tongo, hinkhe nijini area ni school no to borok omo hai school ni manwi rok no borok nosto khainani ba hamya khlaimani kuno proshno to phaiya, chwng abo para ni hinkhe to chwng uansugwi maya, para ni borok tongano hin. Omo, omo wngkha. Hwnkhe da nwng essential koni committee ni hoite norok tamrok uansuk tong da bwskango? Tamrok mo fan rok ba sikok rok habwi kwlangmani no twiwi norok tamo uansuk, tam khainai bwskang salo? Khainai hinle tabuk chwng SMC committee tei jara satroni guardian rok tongo, chwng para ni school ba chwng sotorko tongna nangnai kisa, tamo hinkhe sigo kisa mo para ni tei chaljak school naikini khai maya. Tei aboni ta kaisa somosya, abo sob somoi naikini. Bwswk mo school wngkha mani songchamani bwswk rok balok kha, buphuru hai tei no siri si saida man kisa sagra. Ma to school songchajak mani ani samon to 50, nahoito 45 bochor kana kok, tamo khe ang bo school no pori thamani, prai ang, hinkhe ani boyos onusare, agini sikha onusare nai thakai 45 bochor to ni ekdom wngna kok no. Bwswk class jora tong oro? Mo oro khai 1 ni hoite 5 jora class khai.